Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Lembar momonta banci sioge i bas WA runggunta. Kata penaruh, kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Notoken Serayan. I ja i bas minggu enda kita iajuk guna ngidah sura-sura Dibata nandangi kita arah pendahin kesahNa erkelangken serayan si arah lebenta, gelah kita tetap ergiah-giah i bas ngelai Dibata, subuk kita selaku serayan ntah pe perpulungen. Alu bage, arah kebaktin enda banci njemba kita gelah tetap nggit ngelai Dibata alu penemani kesahNa. Mari kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 244. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si jadi Juru Selamatta, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nemani dingen kawali serayanNa si arah lebe. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Mindo aku bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinndu, o Tuhan. Kam enggo masu-masu ia e, maka pasu-pasundu e tetap tading i bas ia rasa lalap. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 215, ibabai soul leader ras pemusik. Alu mehamat perpulungen kundul, kinilangasupen manusia i bas ndalanken pedah Dibata. Kekelengen ni Tuhan, kita enggo ipilih Tuhan jadi sikerajangenNa. Tanggung jawabta e me pebiaken gelarNa, subuk selaku perpulungenNa bage pe serayanNa. I bas kerina dampar kegeluhenta, marilah kita bengket ku bas paksa teneng guna ngukurken ketutusen ateta i bas ngikutken pendilona. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Selaku serayan Dibata, kuga nge ketutusenta i bas ndahiken pendilo Dibata? Ngaku kami, Tuhan, selaku serayanNdu, megati lenga kami ndahiken pendilondu asa gegeh, asa ukur, ras asa tendi kami, i bas ngaturken gerejaNdu. O Tuhan, alemi dingen pegegehilah kami jadi serayanNdu. Selaku keluarga serayan, kami pe megati kurang tutus ertoto kerna dahin gerejaNdu. Kurang tutus natang serayanNdu i bas pertoton gelah mehuli perdalinen gerejaNdu i bas doni enda. Selaku perpulungen Tuhan, enggo nge kita tutus ndahiken pendilo Dibata, dingen natang dahin serayan Tuhan i bas pertotonta? Ngaku kami, o Tuhan, kami pe megati lupa notoken dahin gerejaNdu, bage pe jabu serayanNdu, gelah paguh ia ndalanken dahin gerejaNdu. O Tuhan, alemilah kami. Guna tole kita nggejapken kinilangasupenta selaku serayan, bage pe perpulungen si enggo ipilih Dibata, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 304, ibabai song leader ras pemusik. pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata, perpulungen Al Muhammad Tedis, selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, si nggejap salah dingen lepakta. Nina Dibata, "Ngena ateKu man kalak si tutus, Kubere ia tading i bas rumahKu, kalak si geluhna la erpandangen, Kubere ia ngelai Aku." Sipuji Tuhan, rende kita i bas nomor 304, ibabai song leader ras pemusik. Al Muhammad perpulungen Kundul. Gundari seh kita ku bas kerna ngoge Kata Dibata, si buat i bas Kolose 4 ayat 2 seh 6. Kolose 4 ayat 2 seh 6, bagenda kerna Kata Tuhan. Pedah-pedah. Tutuslah i bas ertoto, janah sanga kam ertoto, ersikaplah dingen kataken bujur man Dibata. Bage pe ertotolah kerna kami, gelah ibereken Dibata man kami kesempaten si mehuli guna meritaken kataNa, guna nuriken rahasia Kristus, sebab erkiteken si e me aku gundari i bas penjara. Ertotolah kerna aku, gelah banci aku ngerana alu mehuli, maka banci kupetangkas rahasia e bagi patutna. Pentar min kam i bas perbahanen nandangi si la tek man Kristus alu makeken kesempaten si lit alu mehuli. Mehuli dingen ngena min ate kalak cakapndu, janah arus ietehndu mereken jawab si tepat man ise pe. Terjeng jenda si man bacanta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Senina ras turang, ope denga sialoken Kata Dibata i bas bahan khotbahta sendah, mari sipindo gegeh man Dibata, radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Jahwe Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa. Kam Tuhan ulu kegeluhen kami. E maka ersembah mindo kami perkuah ateNdu, pasu-pasuNdu kal kami kerina i bas kami ngaloken kataNdu i bas wariNdu si badia enda. KesahNdu si badia si ngajari ras si mimpin kami, terlebih kemahenNdu si nehken kataNdu, gelah ngasup ia nuriken kebenaran firmanNdu man kerina ngawan ni perpulungenNdu. Ngerana dage Kam, o Bapa, sebab kami kerina enggo sikap ndengkehken kataNdu. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, kami reh ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang, sebagai bahan renungan i bas minggu notoken serayan si peduaken enda, mari sibuka kitab pustakanta i bas Perjanjian Lama nari, i bas kitab Masmur 20, ibenaken ayat 2 seh 10. Enda kari siogeken secara antifonal, ibenai kami ayat genap, iterusken perpulungen ayat ganjil. Sioge dage Kata Dibata, pertoton guna kemenangen. Dibatalah si perdiateken kam tupung i bas kiniseran. Dibatandu Jakuplah si ngkawali kam. IsampatinaLah kam i bas rumahNa si badia nari, iberekenNalah penampat i Deleng Sion nari. IalokenNalah kerina persembahenndu, dingen meriah iakapNa persembahen tutungenndu. IsehkenNalah kerina sura-surandu, dingen sangap kam i bas si rencanakenndu. Gelah ersurak kami perbahan riahna, dingen erbahan kerja meriah kerna kemenangenndu. Alu rende muji Dibata, iperdiateken Dibatalah kerina pemindonndu. Genduari kueteh maka Tuhan si mereken kemenangen man raja pilihenNa. I Surga nari Tuhan ngaloi ia, alu kuasa Tuhan iberekenNa man raja kemenangen si mbelin. Lit kalak ernalemken gereta perangna, lit ka si ernalem man kudana, tapi kita la bage, kita ernalem man gegeh Tuhan Dibata. Kalak si ernalem man gereta perang ras kudana, la banci la terangkat dingen guling. Tapi kita si ernalem man Tuhan, kekelah dingen pedas pagu. O Tuhan, bereken kemenangen man raja, tupung kami erlebuh, begikenlah. Seh i jenda pengogenta, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Salom mejuah-juah lebe man banta kerina, baik perpulungen si bas kebaktin i bas gereja enda, bage pe perpulungen si ngikuti kebaktian i bas jabunta sekalak-sekalak nari. I bas minggu pe-17-ken kenca Trinitatis, i bas minggu notoken serayan si peduaken, tema si seh man banta i bas wari si sendah, e me kap iperdiateken Dibata pemindonndu. Iulihi kami temana iperdiateken Dibata pemindonndu. Arah sada cerita ate kami isehken man perpulungen, i bas sada kuta, tading me sekalak anak kitik ras nandena, ia nari ngenca duana. Anak kitik enda kira-kira umurna 5 tah pe 6 tahun. Janah anak kitik enda labo itandaina bapana. Erkiteken bapana enggo lampas nadingken ia. I bas sada paksa terjadi me sakit mekelek nande anak si kitik enda. E maka ia selaku anak ia nca duana rumah, reh nina ukurna, "Nandengku enda harus kubaba ku rumah sakit, harus kutambari." E maka erlebuh ia man tetanggana. Mindo penampat ia man tetangga gelah iturikenna maka nandena dalam keadaan sakit, gelah harus ibaba ku rumah sakit. E maka mekuah ate tetangga, itaruhken me nandena enda ku rumah sakit guna ndatken perobaten. Kenca seh i rumah sakit, i lebe-lebe ruang ICU ertima me anak si kitik enda i bas ndalani perawatan si isehken man nandena. Kenca piga waktu ndarat me dokter i bas ruang ICU nari, janah ngerana-ngerana i lebe-lebe pintun i ja anak si kitik enda nimai orang tuana, reh nina percakapen di antara dokter maka nande enda enggo mekelek kal penakitna. Ibu ini sudah sangat parah penyakitna. E maka lanai bo situhuna tertambari. Enggo mekeleksa penakitna. Lanai bo lit si nampatisa si deban adi la kin Tuhan si nampatisa. Bagenda me ibegi anak si kitik enda percakapen di antara dokter nuriken uga keberadaan nandena. Reh nina anak si kitik enda, i bas ukurna erkiteken ibegina, "Hanya Tuhan yang bisa menolong mamak saya." I bas ukurna pemikirenna maka Tuhan ningen e adalah sejenis obat. E maka erkiteken keleng atena nandangi nandena, minter kal ia kiam ku rumah. Igar-garina me sen i rumah, ipepulungna i jah i je, ibukana celengenna, ipepulungna me sen kira-kira datna 1.000 rupiah ngenca. Sebabna nande enda ras anakna memang cukup miskin. E maka meriah ukurna, bergegas ia ibabana sen si 1.000 rupiah ndai, lawes ia ku toko gelah nukor obat si gelarna Tuhan bagi si lit i bas pusuhna. Sebabna e me akapna penampat si banci menyelamatkan nyawa nandena. E maka seh ia ku toko si pemena, isungkunina man puna toko reh nina, "Pak, ada obat sini yang namanya Tuhan? Ibu saya sakit keras, perlu diselamatkan," nina anak kitik enda. Erkiteken si nukur tambar enda anak kitik, iakap puna toko main-main. E maka ipelawesna, "Toh lawes kam," nina. Lawes me anak si kitik enda, nina ka ku toko si deban. Sungkunna toko si peduaken dengan jawaban yang sama perbani anak kitik bage ka me, pelawes puna toko. Seh kerina toko si lit i bas kota enggo isungkuni, kerina ipelawesna anak kitik enda. Lit me sada toko si terakhir si idahna i bas ujung lorong bas kota e, maka harapenna terakhir, mudah-mudahan ada sana obat yang bernama Tuhan. Idahna penjaga toko enda sekalak perbapan si enggo lansia situhuna, memang kin ia bekas pensiunan tentara, ras ia mbuka toko i rumahna, iberaniken anak enda me nungkuni perbapan enda, "Pak, ada sini obat yang bernama Tuhan? Ibu saya sakit keras. Perlu pertolongan, Pak. Tolonglah saya. Ini uang saya cuma ada 1.000," nina anak kitik enda man perbapan enda. E maka isungkuni perbapan enda, "I ja kin nandendu sakit? I ja kin ia tading?" Ikataken anak enda rumah sakitna, e maka nina perbapan enda, berekenna sada botol kitik mineral man anak enda, "Ini, nakku, inilah obat yang bernama Tuhan," nina. "To berekenndu man nandendu, suruh inemna gelah lampas ia sehat," nina. Tapi erkiteken perbapan enda si kin lit sipatna melayani, maka iarapkenna, itaruhkenna anak enda ngikut ku rumah sakit, jumpai nande. E maka seh kenca rumah sakit, reh nina perbapan enda man dokter, Maka erkiteken ibu enda enggo sakit keras, enggo mekelek, tentu perlu kal tambar si mesinteng, tambar si merherga guna banci menyelamatken nande anak si kitik enda. Reh nina perbapan enda, "Dokter, semua biaya untuk ibu ini saya yang menanggung. Berikan perobatan yang terbaik," nina perbapan enda man dokter si menangani nande anak si kitik enda. Singkat cerita, sehat me nande enda, janah kenca enggo ndarat i bas ruang ICU nari, ibereken anakna ndai me sada botol minuman mineral guna iinem anak nandena ndai. E maka, i bas pengakap anak enda situhuna bahwa obat yang namanya Tuhan, air mineral yang sebotol yang namanya Tuhan, e me pengakapna si menyelamatken nyawa nandena. E maka, bas pusuhna aminna pe anak kitik, lenga bo itandaina ise Tuhan e, lenga bo itandaina Dibata, tapi tuhu-tuhu meriah ukurna. Erkiteken kai? Dibata si erdahin guna pejumpaken ia ras kalak perbapan si nggit kin melayani, mendengarkan apa keluhan orang lain. Arah cerita enda ate kami senina ras turang, nuriken bage me kegeluhen manusia i bas jaman gundari enda, adi kita kin sangana menghadapi perbeben, persoalen si mbelin, ape ka lit penakit mekelek i bas tengah jabu. Anak si kitik si umurna kin 5 sampai 6 tahun denga, dia tidak berpikir dari mana nanti ini uang. Yang penting bas pusuhna nandengku enda itambari, iselamatken, baba ku rumah sakit. Tapi sidah i je senina ras turang, Dibata tuhu-tuhu erdahin nandangi anak si kitik enda, maka banci pe ia ipejumpakenna ras kalak perbapan si nggit kin ndube nampati dari segi perbiayaan. E maka sidah jenda salah sada perjuangen anak si kitik enda guna menyelamatkan orang tuana. Senina ras turang, bage pe situhuna Raja Daud i bas ogenta ndai i bas Masmur 20, ibenaken ayat 2 seh 10. I bas ayat si pertama, si peduaken ikataken, "Dibatalah si perdiateken kam tupung i bas kiniseran. Dibata nu Jakuplah si ngkawali kam." Enda situhuna Masmur Daud enda, khususna Masmur 20 enda adalah memang Masmur pertoton mindo kemenangen i bas raja mempersiapkan pasukan bala tentera i bas melawan musuh bangsa Israel paksa si e. Tentu kai sisadari, Raja Daud memerintahkan maka tuhu-tuhu pasukan perangna iendesken lebe man Dibata arah pertoton, mindo penampat, mindo kekuatan, gelah banci isampati Dibata i bas memenangkan peperangan terhadap musuh-musuh bangsa Israel. E maka isehken me pengutusen enda, tapi i bas ayat 3 ras 4 ikataken senina ras turang, "Isampatinalah kam i bas rumahna si badia nari. Iberekennalah penampat i deleng Sion nari. Ialokennalah kerina persembahenndu, dingen merim iakapna persembahen tutengenndu." Tentu senina ras turang sidah i bas ayat enda, Daud enggo leben notoken pasukan perang bangsa Israel. Ope denga si e, tentu i bas ayat 4 enggo jelas ikataken, selain nehken pertoton, kepeken si paling penting enggo leben nehken persembahen, bage pe pengataken bujur, terlebih persembahen tutungen. Sidah jenda senina ras turang, maka pesan si seh man banta, maka la saja kepeken terjeng ertoto kita mindo penampat, tapi tetap harus isehken lebe pengataken bujurta, persembahenta, termasuk persembahen tutungen, e me si ngena ate Dibata. E maka meseksek kal pemindon Raja Daud guna man Dibata, guna Dibata memperdiateken pertoton bangsa Israel enda. Senina ras turang, i bas kegeluhenta pe megati kal kita, i bas kita ertoto, megati kal kita lupa nehken persembahen. E maka ijabap Tuhan si tuhuna pertoton enda, i bas ayat 5 ras 6 ikataken maka, "Isehkennalah kerina sura-surandu, dingen sangap kam i bas si rencanakenndu." Jenda enggo teridah senina ras turang, maka pertoton Raja Daud kerna pasukan perangna, panglima perangna, prajurit-prajurit perangna, tuhu-tuhu enggo ialoken Dibata. Gelah ersurak kami perbahan riahna, dingen erbahan kerja meriah kerna kemenangenndu alu rende muji Dibata. Iperdiateken Dibatalah kerina pemindonndu. Enda sada pertoton si semal si lakuken bangsa Israel, khususna i bas raja ndahiken sada dahin-dahin si mbelin, termasuk melawan musuh, termasuk i bas ngangkat rasul-rasul, i bas ngangkat perangkat-perangkat kerajaan, pertoton enda semal kal wajib ilakoken. E maka kai enda kaitenna senina ras turang? I bas ogenta pe ndai enggo isehken uga Rasul Paulus i bas kerina nehken suratna man perpulungen, khususna man perpulungen Kolose i bas wari si sendah. I je pe Rasul Paulus nekanken maka senina ras turang. Ikataken maka tutuslah i bas ertoto. Janah sanga kam ertoto, ersikaplah dingen kataken bujur man Dibata. Kepeken senina ras turang. Ternyata ada rahasia doa supaya bisa dijawab oleh Tuhan. Megati kita enda ertoto hanya nehken sura-sura, tapi lupa kita nehken pengataken bujur. Iulihi Rasul Paulus, "Tutuslah i bas ertoto, janah sanga kam ertoto, ersikaplah dingen kataken bujur man Dibata." E maka, doa yang benar itu sebenarnya dihasilkan daripada hati yang bersih dan jujur. Pasti kal ibegiken Dibata. Jenari Rasul Paulus pe ngataken maka, "Bage pe ertotolah kerna kami, gelah ibereken Dibata man kami kesempaten si mehulina guna meritaken kataNa, guna nuriken rahasia Kristus, sabap erkiteken si e me aku gundari i bas penjara." Luar biasa Rasul Paulus. Dari penjara masih sanggup memberikan kata-kata motivasi man perpulungen, guna ningkatken ras ngangkatken kiniteken perpulungen, la erleja-leja, termasuk man perpulungen Kolose i bas paksa si e. Sekalak rasul masih meminta untuk didoakan. E maka, i bas minggu si sendah, i bas kita notoken serayan si peduaken, memang megati kal i bas kegeluhenta. Sekalak rasul pe sidah ndai Rasul Paulus betul-betul meminta kepada perpulungen, khususna Kolose paksa si e, gelah ula lupa tetap notoken ia. Aminna pe ia bas penjara, gelah tetap ngasup ia njaga kebadianna sebagai ia sekalak rasul. Ngasup ia nuriken kebenaran kata Tuhan i bas paksa si guapana pe. Kita uga nge, senina ras turang, khususna man kam kerina perpulungen. Lalah i bas minggu notoken serayan, ca ingetndu notoken serayanndu. Minggu si lewat, kita notoken serayan si pemena. Minggu enda, minggu peduaken, kita notoken serayan. Dua kali moderamenta ngaturken pertoton khusus guna serayan. Engkai maka perlu kal itotoken serayan? Begitu pentingnya serayan. I bas invokasio pe ndai enggo ijelasken maka Raja Daud khusus mindo aku bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermirah ukur i bas kiniulinndu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasundu e tetap tading i bas ia rasa lalap. Enda pemindon Raja Daud khusus notoken anak-anakna, anak jabuna. Tentu serayan pe sada kewajiben, sada semal kal i bas notoken anak jabuna. Tapi lebih asa si e, iharapken perpulungen pe tetap la lupa notoken serayanna. Sebabna serayan enda pe seri situhuna serayan ras perpulungen. Dalam hal berdoa, dalam hal meminta kepada Tuhan kai sura-surana, situhuna kita seri. I bas tugasta erberitaken si meriah, pebelangken kinirajanNa, dahin serayan, pertua, diaken, emeritus, pandita, seri kal situhuna ras perpulungen. Si membedaken hanya gelar, gelar jabatan gereja. Kami serayanndu ikataken pertua, diaken, tah pe emeritus. Selebihna seri kita kerina, sama-sama manusia, sama-sama kita kekelengen Dibata. E maka, sada kewajiben kal kita man banta i bas kita notoken kerina kegeluhenta radu ras perpulungen. Arah tema ndai iulihi maka iperdiateken Dibata pemindonndu. Uga nge sigejapken selama enda senina ras turang? Apakah pertotonta, pemindonta enda situhuna enggo ijabap Dibata i bas kegeluhenta, i bas kegeluhenta si tep-tep wari? Adi ning kami, lit sada cara uga adi kita ertoto. Tentu adi kita nehken pertoton, si pemena lebe harus sieteh ise si man totonken. Kemana tujuan kita berdoa? E maka, gelah pertotonta banci fokus ku hal-hal si tertentu si man pindonkenta man Dibata si Mada Kuasa. E maka kita si notokenca, nina Rasul Paulus ndai, i bas ogenta, ersikaplah dingen katakenlah bujur man Dibata. Artina pertotonta si notokenca pe harus min orang yang betul-betul sudah suci, jujur. Tentu banci nge enda sitimbang-timbang bas kegeluhenta. Bicara persentase ndai apa nge buen kita usur notoken kalak si deban. Uga carana maka banci kita berhikmat i bas ertoto. Lit lima prinsip, lit sada prinsip i bas ertoto ikataken prinsip lima jari. Adi kita ertoto, tentu kita melipat tangan. Ya, melipat tangan. Silipat tanta enda enggo sieteh apai jari-jarinta yang mulai lebih dekat kepada tubuh kita. E maka, prinsip si pertama, jari pertama adalah ibu jari yang paling dekat ke hati kita, ke tubuh kita. Ibu jari enda menyimbolkan kita harus mendoakan orang yang terdekat. Ise kin orang terdekat e? Tentu keluarganta, anak jabunta, termasuk pe tetangganta. Adi bas istilah istana banci kataken lingkaran satulah harus kita doakan. Ku sangkepta, e me si maksud ia prinsip si pertama, ibu jari. E maka si peduaken jari telunjuk. Jari telunjuk enda kita wajib mendoakan ise si pernah ngajari kita i bas kegeluhenta, termasuk enda si man totonken dosen misalna, guru, ya, guru KKR, ya, termasuk pertua diaken, pandeta, emeritus, si pernah ngajari kita i bas ngawan, i bas sekolah minggu, i bas nehken kata Dibata. Endam si maksud jari telunjuk topik si man totonken. E maka prinsip si peteluken, e maka jari tengah. Jari tengah adalah jari yang paling tinggi di antara lima jari. Jari tengah enda fokus doana hanya untuk pejabat pemerintah ras negaranta. Wajib sitotoken pemerintahta, presidenta, pejabat-pejabatta, seh pe termasuk ku dokter, ya, si sangana menangani Covid i bas paksa si sendah. E maka jari si seterusna adalah jari manis. Jari manis adalah jari yang paling lemah posisinya di antara lima jari kita. Enda fokus pertotonta adalah mendoakan orang-orang yang lemah. Ise kin orang-orang lemah e? Termasuk orang miskin, orang sengsara, orang gelandangan, orang si bas anak yatim piatu, si tadingken nande bapana, ntah memang kilanai lit. Itulah fokus doa daripada jari manis. Si terakhir, senina ras turang, adalah jari kelingking. Jari kelingking enda si kitikna kal di antara lima jari. Tentu enda si kitikna, enda me fokus kita mendoakan diri kita sendiri. Enda prinsip lima jari i bas kita memfokuskan apa yang didoakan. Tapi senina ras turang, megati kal sialami kita ntah pe siban kita, kita lebih dominan mendoakan diri kita sendiri secara pribadi. Melala khusus terjadi kebalikenna, kita mendoakan dari kelingking, hampir kelingking, habis itu selesai. Tidak ada yang lain lagi. Paling yang kedua adalah keluarga dekat kita. Si deban lanai si inget notokenca. Tentu enda pe adalah salah sada bagin i bas tugas kerina si ngena ate Tuhan, anak-anak Tuhan, guna ngasup sitototon sada ras si deban. E maka senina ras turang, i bas kerina Kata Dibata si seh man banta, tentu perlu kal kita aksi nyata guna ngasup kita notoken serayan i bas perpulungenta, khususna pe perpulungen runggun GBKP Helveti enda. Sekalak serayan pe tentu melala kal tantangenna, melala kal perbebenna, subuk i bas anak jabuna, persekolahen anak-anakna, pendahinna. Di samping si e tentu dahinna sebagai pelayan Tuhan, perberita si meriah, guna nehken Kata Dibata. E maka, i bas surat Rasul Paulus pe ndai man perpulungen Kolose, i bas ayat 5 ikataken, "Pentar min kam i bas perbahanenndu nandangi si la tek man Kristus, alu makeken kesempaten si lit alu mehuli." Tentu enda serayan diharapkan menjadi contoh, harus lebih daripada perpulungen. Sebab nande ia enggo lit gelarna khusus. Pentar min kam i bas perbahanenndu. Adi seri-seri sajang, tentu perpulungen pun bisa menganggap i bas ia nehken keluhenna, i bas ia nehken pemindon pertotonna, banci saja ia ragu nandangi serayanna. Tentu enda me si harus sipesikap man khususna kita man serayan. Jenari ikataken pe i bas ayat 6, "Mehuli dingen ngena min ate kalak cakapndu, janah arus ietehndu mereken jabap si tepat man ise pe." Tentu enda i bas pengalayasi, i bas Kata Dibata, ngasup min kita nuriken kata si tetap, si tepat ia rikutken peraten Kesah Si Badia, labo erkiteken peratenta. Senina ras turang, endam sada tantangen man banta, endam sada penjemba man banta i bas minggu enda, gelah tetap kita ngasup notoken serayan, sebab adina serayan e megegeh, tentu pe tetap ngasup ia ndahiken dahinna, subuk i bas melayani, ersaksi ras ersekutu, rikutken kerina pe ngawan ni perpulungen. Tentu kata enda ipasu-pasu Dibata man banta kerina ngawan ni perpulungen, gelah i bas wari-wari si reh enda tetap kita ngasup ngaturken waktuta, muat bagin kita i bas notoken serayanta, sebabna megati kal si terjadi i bas perpulungen, lit kenca hal-hal si deban, lit kenca perbeben, minter nge ipindoken man serayan, pertua, diaken ntah pe pandita, guna notoken ia kerna perbebenna. Tapi si penting pe je ipesan bagi nina Rasul Paulus ndai, kita pe si mindo itotoken e, kita pe harus min ertoto lebe. Enda kita pe la kita ngasup ertoto si pindoken usur man serayanta. Padahal tugas ertoto, tugas mindo, tugas melayani ningen ndai adalah seri kerina kita, perpulungen ras serayan. Bedana hanya gelar jabatan gereja ibereken man sekalak serayan. Tapi bobot isi pertotonta La lit bedana. Seri kita i adepen Dibata. Tapi i bas kita ertoto, i bas kita mindo, tentu alu dem, alu pusuh pengataken bujur. Terpuji gelar Dibata, enda me kata si sehken man banta kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur, o Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, i bas kata si enggo ialoken kami i bas Kam nari. KesahNdu si Badia si pengasup kami kerina perpulungen ras rayanNdu, guna ngasup kami notoken sada ras si deban. Tetap kami ngasup muat bagin ngaturken waktu komunikasi kami ras Kam, Tuhan Dibata kami. SampatiNdu kami, o Kesah Si Badia, gelah malem ate kami i bas kami ngaloken KataNdu i bas wari si sendah. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, kami reh ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Senina ras turang, alu mehamat radu tedis kita kerina, mari dage siakuken kinitekenta radu kerina kalak Kristen i bas doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Kundul kam kerina perpulungen. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujur, turang ras senina i bas Jesus Kristus. Mari sisehken persembahenta i bas wari Minggu enda, sipersembahken dage si mehulina, gelah arah persembahen enda kita enggo ikut muat bagin i bas dahin ersada, ersaksi ras ngelai. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta, ibuat i bas Roma 12 ayat 1b nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Janahta ngendesken persembahen, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 315 ayat 1, ipandu organis ras song leader. Mari radu ras kita ertoto guna persembahen bage pe ras doa syafaat. Ertoto kita. Jahwe Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, o Bapa. Sebab keleng ateNdu tetap simpar aloken kami. Pasu-pasuNdu tetap maler ku tengah-tengah kegeluhen kami. Keleng ateNdu la ersibar si njagai kegeluhen kami tep-tep wari. E maka i bas paksa enda enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasu Tuhan persembahen enda, jadi persembahen si merim si ngena ateNdu, guna banci pe ipakeken guna dahin i bas tengah-tengah perpulungenNdu, guna kesaksin melayani bage pe bersekutu. Pasu-pasuNdu kerina si tading i bas kami. Pasu-pasu Tuhan kerina pencarin kami, subuk i bas pendahin kami, usaha kami, ras kegiatan-kegiatan si deban si banci memenuhi kebutuhen kami. Pasu-pasu Tuhan pe kerina kiniliten kami, gelah arah si lit i bas kami pe Tuhan tetap kami ngasup ngataken bujur man baNdu, o Bapa kami si Mada Kuasa. Bujur Bapa i bas keleng ateNdu. Tola pe ertoto kami arah doa syafaat kami. Pasu-pasuNdu kerina ngawan ni perpulungenNdu i bas belang-belang GBKP, khususna GBKP Runggun Helvetia. Pasu-pasuNdu kerina Tuhan kegeluhen kami, jabu-jabu kami, i bas mulai sektor 1 nari seh sektor 6. Pasu-pasuNdu kerina pendahin kami, pasu-pasuNdu kerina anak-anak kami, subuk i bas persekolahenna, i bas pendahinna, i bas kerina kegeluhenna, tetap endesken kami ku bas penjujuriNdu saja. SampatiNdu kami kerina Tuhan, adi lit kin perpulungen si bas paksa kurang sehat, ntah kin opname i rumah sakit, ntah pe irawat i sangana i rumah. Mari Tuhan Jahwe Kam si Mada Kuasa, dudurken tanNdu si melias, pasu-pasuNdu kerina perawatan perobaten si sehken man kekelengen kami, gelah banci pe Tuhan arah keleng ateNdu, pedas pulih ras madan ia i bas pinakit nari. Jenari tetap ngasup ia Tuhan ngataken bujur ku adep-adepenNdu si mulia. Mekuah ateNdu Tuhan, pasu-pasuNdu pe kerina. Kerina kegiatan runggun i bas sada minggu ke depan enda, subuk i bas perpulungen jabu-jabu, i bas kategorial Moria Mamre, Permata KAKR bage pe Saitun. SampatiNdu kami, o Bapa, guna ngasup kami bersukacita i bas ndahiken kerina dahin pelayanan i tengah-tengah perpulungenNdu. Terlebih Tuhan pe si njujurken kesehatan si sempurna man kami kerina. Kam, Tuhan, tetap si mereken gegeh ras kesehatan, gelah alu bage tetap ngasup kami nggeluhken geluh kami, ndahiken dahin kami, bagi si enggo iaturken Tuhan man kami kerina. La lupa pe kami notoken kerina serayanNdu, pertua diaken emeritus, Nora Naras, jabuna, isi jabuna, anak-anakna, ras pendahinna, kerina Tuhan endesken kami ku bas perkuah ateNdu. SampatiNdu ia kerina Tuhan i bas perbebenna, sampatiNdu ia Tuhan i bas ia ndahiken dahinna, sampatiNdu ia Tuhan i bas ia ndahiken dahin pelayanan i tengah-tengah perpulungenNdu. Khususna pe pandita kami ras keluarga pe tetap itumpak-tumpakNdu ia, gelah tetap ngasup ia Tuhan, ngepkep ngawan ni perpulungen, subuk i bas kegeluhen, subuk i bas pendahin, subuk i bas pencarin, kerina enda Tuhan isampatiNdu, gelah malem ate kami erdibataken Kam, janah malem ate kami erkiteken keleng ateNdu la ersibar nemani kerina kegeluhen kami. Terpujilah Kam, Bapa, rasa lalap seh rasa lalap. Enda me toto sembah kami, enda me pengataken bujur kami, sebab endesken kami ku lebe-lebeNdu, i bas sada gelar AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina ras turang, asa bancina radu tedis kita kerina, sisehken me perpadanenta man Dibata. Dibata la pernah nadingken anakNa si setia. Erpadan kami, Tuhan, i bas ndahiken dahinNdu, Kam saja nge si jadi penggurun kami i bas ngelai Kam. Lanai kami nggit talu ibahan sura-sura kami. Kami pe erpadan, Tuhan, ngergaken dingen notoken serayanNdu, gelah arah ia pe kami ngidah peratenNdu. Terpujilah Kam, Tuhan, arah kegeluhen kami. Amin. I bas kita peteguhi perpadanen man Dibata, mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta 256 ayat 1, ipandu organis ras song leader. Mari ras kita ertoto bagi si enggo iajari Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi kami kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Pengetusen ras pasu-pasu Dibata. Senina ras turang, bengketilah kegeluhenta si tep-tep wari, gelah tetap kita ngasup natang-natang dahin serayan Tuhan. E maka alokenlah pemasu-masun idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Selamat wari Minggu, mejuah-juah kita kerina ngawan perpulungen i ja pe kita tading. Amin. Kalak.